Ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2025, iha Ministériu Defeza, daudaun ne'e atinje ona pursentu 62, ne'ebé ezekuta ba programa tolu, inklui saláriu no vensimentu. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Defeza, Kontra-Almirante Donaciano do Rosário Pedro Klamar Fuik ba jornalista sira, hafoin halo audiénsia ho Komisaun B iha Parlamentu Nasionál, kona-ba ezekusaun OJ 2025, no planu ba OJ 2026, tersa-feira ne'e. Nia informa, ezekusaun OJE 2025 iha Ministériu Defeza, jeralmente foin atinje pursentu 62, ho kompromisu no obrigasoens hotu, nia espera, molok tinan ne'e nia rohan, bele atinje ona 100%. Ezekusaun pursentu 62 ne'e, ezekuta ba programa tolu, hanesan Defeza Nasionál, Fortalesimentu Institusionál, no programa Fortalese Atividade Funsionáriu no Militár, ne'ebé hola parte iha jéneru, inklui saláriu no vensimentu. Ezekusaun Orsamentu Ministériu da Defeza nian jerál, to'o 61, 62% to'o agora, ho kompromisus i obrigasoens hotu, até fim do ano ita sei atinje 94%. Portantu, ezekusaun la iha problemas. Atividades ne'ebé maka iha, hanesan ita-boot sira hatene, iha programa tolu: Defeza Nasionál, Fortalesimentu Institusionál, i depois ida fali maka programa haree ba oinsá maka fortalese atividades de jéneru, atividades ita-nia funsionárius, ita-nia militares ne'ebé maka halo parte grupu jéneru nian, para sira bele torna atividade sira-nian efetivu i efikás liu, tuir objetivu ne'ebé maka iha, nune'e mós objetivu ne'ebé maka Nasoins Unidas define i ita-nia governu define. Portantu, totál Orsamentu Jerál Estadu 2025, ne'ebé aloka ba Ministériu Defeza, hamutuk millaun 45. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.